Nos mester pensa y esey ta nos responsabilidad. Ban haci un oracion, mi kier invita cada un di mi rumannan pa lanta para. Mi kier invita mi casa pa si e por tuma e baby y mi ta haci oracion. Amén. Boso ta bon, Julián, no? Nos por sigui, no worry si den un aña, dos aña, bo ta trece otro, no worry. Mi ta cla pa yuda bo den oracion, amén. Pero e ta un bendicion, amén. E ta un famia bunita. Pero e mihó kaminda, Julian i Angie, pa bo yunan, pa e hombernan ku ta akinan, Julian, bèrdat? Juliancito, kòrda mi nomber? Jake, Ale, sí, Alexia, sí, Alexia i James. Ey, danki Dios. Amén. Nos lo bai pidi Dios su bendicion, pero e cos mas importante pa Dios ta pa e yunan aki por compronde Dios su caminda. Amén. Y esey ta e trabao di su tatanan. Amén. Ban haci oracion. Danki Dios. Danki Señor. Danki Dios eterno. Danki Señor. Pa e baby aki Señor. O Dios, danki, danki Señor. Esaki ta un regalo asina grandi. Pa Julian, pa Angie, Señor, ta un bendicion. Yuda nan pa nan por comprende, Señor, esaki ta un bendicion, Señor. Esaki ta un regalo e vida, Señor, ta un regalo, mucha ta un regalo, Señor. Pero tambe ta un responsabilidad asina grandi, Señor, dilanti di bo. Un dia, Señor, bo lo bai puntra over di e muchanan ku bo a duna nan, Señor. Bo lo bai puntra kiko bo a siña na mi herensia, kiko bo a hasi ku e regalo ku mi a duna bo. Mi ta pidi bo, Señor, bendishoná Julian, bendishoná Angie, Señor, su hogar, su famia, su kas, Señor, pero tambe duna sabiduria, Señor, pa nan por rekonosé su responsabilidat dilanti di bo. Mi ta pidi bo, Señor, pa James. Bendishoná e mucha aki, Señor. Bendishoná e baby aki, Señor. O Dios, bendishoná su bida, su kaminda. O Dios, o Dios, esaki ta un bendishon, Tata Santo. Mi ta pidi bo, Señor, den bo nomber santu Jesus. Amén i amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona boso, Julian, Angie, pabien. Hopi bendicion. Amén. Julian, no lubida. Mi no tin problema. Amén. Amén. Angie dice, nos ta cla caba. Estamos completos. Amén. Dios les bendiga. Espere que les van a tomar una fotico. No sé si nan a tuma un potret. Julian, bo a biba mesun experiencia cu bo ruman. Ora bo tabata asina chikito. Alexia, bin kinan, please.